ʻohipa nō te moana Hiva, te aroha ia rahi ē, ʻia ora na. I te hepetoma i maʻiri, tei te mau matahiti 1865 tātou. Nō te ʻereraʻa a te fenua Marite i te vavai, nō tōna ōraʻa i roto i te tamaʻi tīvira, mai te matahiti 1861 mai ra, e tae roa i te matahiti 1865, ʻua nā ʻō te tahi taiete paotihia e William Stewart, ʻia tanu te vavai i Atimaono, ʻa hoʻo atu ai i te fenua Marite. Nō te ravaʻi ʻore i te rima rave ʻohipa, ʻua faʻatiʻahia ʻo Stewart ʻia tihepu i te mau rave ʻohipa nō Pātitifā mai, e nō te fenua Taina atoʻa, piʻihia te mau coolies. E ʻua tae mai te mau coolies Taina mātāmua i te ʻāvaʻe Fepuare, 1865. ʻIa au i te mau tuatāpaparaʻa nō te matahiti 1867, fātata 1500 taʻata tē ora ra i roto i te faʻaʻapu vavai a Stewart. 916 taʻata Taina, te mau punti, te mau haka, nā reira hoʻi e 323 rave ʻohipa nō ʻOteania mai, nō Haroraʻi mai, nō Rarotoʻa, Tuamotu e Rapa Nui mai. Teie e piti nūnaʻa Taina, te punti e te haka, e ʻere atoʻa rāua i te mea ʻāfaro roa te tahi i te tahi. I ʻō ra hou ʻa tae mai ai i Tahiti nei, haʻamata ana. E peʻapeʻa teiaha teie i rotopū i te punti e te haka i te fenua Taina, i taua mau matahiti 1850 ra, e tae roa i te matahiti 1867. Nō Hong Kong mai te mau punti, ʻāreʻa te mau haka ra, nō Canton ia e nō Macao. I te matahiti 1869 i Atimaono, nō te rahi o te taʻata, tē tupu mai ra te tahi peʻapeʻa i rotopū i te mau taʻata Taina, rātou rātou iho. Tau taʻata tei pēpē, e ʻua pohe roa hōʻē taʻata tīaʻi. Rave rahi o rātou i faʻautuʻahia. 20 ʻāfaʻihia ei mau ʻāuri i ʻAna, e ei rave ʻohipa i reira. E maha tei tāpeʻahia i tei faʻautuʻahia i te utuʻa pohe. Tē faʻatiʻa ra teie nā te nūnaʻa Taina, nō Pōrīnetia nei ē, nō te pārururaʻa i tōna mau, teie nā taeaʻe Taina, e toru tōna, hōʻē o teie mau ʻōrurehau, tē pūpū iāna iho. Mā te pariraʻa iāna iho ē, nāna te hara, parahiraʻa taʻata i rave. Te iʻoa o taua taʻata ra, ʻo Chim Su, e ʻaore rā, Chim Su Kun. I te 19 nō Mē, 1869, ʻua tāpūrohia te ʻarapoʻa o Chim Su i Atimaono iho. Tē parauhia ra ē, hou te utuʻa pohe ʻa ravehia ai, ʻua tāmatamatahia te ʻoiraʻa o te tipi tāpū ʻarapoʻa i niʻa i te tahi mau tumu meiʻa, e tē parauhia ra ē, ʻaita e maumauraʻa tō te tipi, terā iho ā tō te rātou, tē māfaʻi atu ra. E inaha, i mua iho ā i te aro nō te feiā rave ʻohipa, te tāpūraʻahia te ʻarapoʻa o Chim Su i Atimaono iho. Tae roa mai i teie mahana, i roto i te meharo o te nūnaʻa Taina nō Tahiti nei, e ʻere ʻo Chim Su i te taʻata hara. E ʻaito rā tei pūpū iāna, ʻeiaha ʻia rahi atu ā te tāʻiriraʻa i te mau taʻata Taina nō Atimaono. ʻŌna mau ānei tei hara, e ʻaore rā te tahi atu taʻata. Te tiʻaturiraʻa o te nūnaʻa Taina, e taʻata hara ʻore ʻoia, tei tāpūhia te ʻarapoʻa i taua matahiti 1869 ra. E ʻua tae roa i te hāmanihia te tahi fare pōteʻe haʻamanaʻoraʻa nō Chim Su, i te ʻūputa tomoraʻa i raro nei nō te hunaraʻa maʻi Taina nō Tāmahana i ʻĀrue, i muri mai i te fare toa Carrefour. ʻIa tae ana i te ʻōroʻa nō te feiā pohepohe, ʻeita iho ā ʻo Chim Su e moʻehia. Tē ʻama mai ra iho ā te tahi māʻa mōrī hinu iti i reira nōna. I te matahiti 1870, 10 rātou coolies Taina rave ʻohipa i Atimaono, tei faʻautuʻahia nō te hara faʻahuehue e te oraraʻa hau i Atimaono. ʻUa ʻāfaʻi-roa-hia i Matuita mā, ei mau ʻāuri rave ʻohipa. I te matahiti 1871, 10 rātou coolies tei faʻahoʻihia nō te faʻahuehue atoʻa. E ʻua vaiihohia atu i Saigon i te fenua Vietnam. Tē haʻamanaʻo ra tātou ē, ʻua tārima te mau Taina ʻia rave i te ʻohipa nō te taiete nō Atimaono, e hitu matahiti te maoro. E ʻia tae i te hopeʻa nō teie faʻaauraʻa, Mai te mea e hinaʻaro iho ā te Coolidge Taina e hoʻi i te fenua Taina, tītauhia te taiete nō Atimaono ʻia faʻahoʻi ia rātou. Tē vai atoʻa ra rā te tahi pae, e riro te manaʻo ē, tāmata atoʻa i te patu roa i tō rātou oraraʻa ʻāpī i Tahiti nei, e ʻaore rā i te mau motu. Taime tano atoʻa paha teie nō tātou ʻia uiui ē, ʻua tupu ānei te manuia o te taiete nō Atimaono. Teie te tahi mau nūmera tei matara mai i te matahiti 1866 ra. Fātata e 50 tā fenua i vāverehia, e 72 tā ʻua hōroʻa mai i te vavai. E ʻua hōroʻa mai teie 72 tā vavai i te moni hoʻoraʻa e 487 tauatini farāne. E mai te mea e ʻī terā 500 tā fenua i te vāverehia, e i te tanuhia i te vavai, e tae roa ia Atimaono i te hōroʻa mai fātata e 3 mirioni e te ʻāfa i te matahiti hōʻē. E tiʻa ia i parau ē, tē māteatea mai ra te porōmu nō te tanuraʻa vavai nō Atimaono. E mau noa ānei teie ʻohipa? Iāʻu i teie mau nūmera, e tiʻa roa i parau ē, e riro te tanuraʻa vavai nō Atimaono i te hōroʻa mai piri i te 4 mirioni i te matahiti hōʻē, ʻia tae i te mau matahiti 1870 e 1875. Tei reira ia te nūmeraraʻa i manaʻohia e William Stewart i te matahiti 1866 ra, e ʻua tupu ruperupe maitaʻi iho ā te tanuraʻa vavai nō Atimaono. E ʻua faʻatae roa te tahi tōmite hiʻopoʻa i te tahi rata i te tāvana rahi, nō te haʻapāpūraʻa ē, e manuia rahi tō te taiete Soares, e tiʻaʻauhia nei e William Stewart, i Atimaono, e te tiʻaturi nei te tōmite hiʻopoʻa, e riro teie tanuraʻa vavai nō Atimaono ei mātini pāpū nō te faʻahoturaʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa a Tahiti i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te hau tāmaru farāni. Te auraʻa rā, tē ʻonahia mai ra ia teie ʻahiʻa rāʻau piʻihia ʻo Tahiti. E rā nei. E roʻo rahi tō Atimaono e tō William Stewart i Tahiti nei. E taʻata haʻapoupouhia, e te pohe atoʻahia. E ʻore ia, e tiʻa noa ia te tāvana rahi e tōna ʻutuāfare. Nā reira atoʻa te mau huru taʻata teitei atoʻa i Atimaono, fāriʻihia mai ai e William Stewart. ʻUa topa William Stewart i te iʻoa o te fenua i faʻaʻohipahia e ana i Atimaono i te iʻoa ʻo Fenua Eugénie. Ei haʻamanaʻoraʻa ia Eugénie, te vahine a te ʻemepera Napoléon toru. Ruperupe rahi tō te Fenua Eugénie i Atimaono. E inaha, e au i te haruru pātiri, te faʻaroʻoraʻahia te parau peʻapeʻa ra ē, ʻua topa tari te taiete a William Stewart i te matahiti 1874, ʻoia hoʻi, 10 noa matahiti i muri mai i te haʻamataraʻa te tanuraʻa vavai. Te tumu mātāmua nō te haʻamataraʻa o te mau fifi o William Stewart, te hauraʻa ia te tamaʻi tīvira i Marite i te matahiti 1865. Haʻamanaʻo na tātou ē, teie atoʻa te tahi tumu i ʻōpuahia ai e tanu te vavai i Atimaono, nō te mea ʻua topa te faito tanuraʻa vavai i te fenua Marite, nō teie tamaʻi tīvira. Mai te matahiti 1861, e tae roa i te matahiti 1865. E ʻua fifi roa te mau tuhaʻa tanuraʻa vavai nō te pae ʻapatoʻa o Marite. ʻUa iti mai te vavai i Marite, tē hinaʻaro noa ra rā ʻo Marite i te vavai, e ʻua maraʻa roa hoʻi te pene vavai i niʻa. I te taime a haʻamata mai ai te vavai nō Atimaono i te hotu maitaʻi, e te tapihohia, tē faʻaea mai ra te tamaʻi i Marite. Taiʻo faʻahou e piti matahiti, nō te faʻaaroaro faʻahouraʻa i te mau tanuraʻa vavai nō Marite i ʻapatoʻa, tē hotu faʻahou mai ra te vavai i Marite, i te mau matahiti 1868 e 69. E haʻamata atoʻa ia te pene vavai i te topa. ʻUa rahi roa atoʻa hoʻi te tanuraʻa vavai i ʻAifiti, i ʻAreteria, i ʻAutararia, e ʻita e haʻamaoro, e topa roa te pene vavai i raro. ʻAita atu ra te vavai nō Atimaono e rave faʻahouhia i roto i te mātete nō te ao nei. E i reira ia te taiete a William Stewart e haʻamata ai i te pātia ʻōihu. Inaha, ʻaita tā Stewart e moni faʻahou nō te ʻaufau i te mau rave ʻohipa. Hau roa atu, i te taime mau tei roto William Stewart te fifi, ʻua tāvirihia ʻōna e tōna iho taeaʻe. E ʻua faʻahepohia ʻo William Stewart ʻia ʻaufau nā teie taeaʻe e ia tōna, e te ʻī moni, i te moni ra e 100 tauatini farāne, ʻOia hoʻi piri i te 10 mirioni i tā tātou moni i teie mahana. Nā te tiripuna iho nō Papeʻete i faʻaoti i te matahiti 1874 ra ē, ʻua topa tari te taiete nō Atimaono. Tae noa atu ai te reira toparaʻa o te pene, tē parauhia ra ē, mea rahi atoʻa te mau haʻamāuʻaraʻa i ravehia e William Stewart. ʻOia mau ā ia. E ʻite atu ra tātou ananahi ē, tae noa atu ai te tahi mau hape i roto i te tiʻaʻauraʻa i te faufaʻa a te taiete, tē vai atoʻa ra te tahi mau tumu e tiʻa roa i faʻahoʻihia i roto iho ā i te mau pae tumu a te Māʻohi. Tei ʻore paha i taʻua maitaʻihia e Papaʻa mā. ʻUa parihia ʻo Stewart i te hueraʻa i te faufaʻa a te taiete tanuraʻa vavai nō Atimaono, nō tōna iho fānaʻo, tāna mau ʻārearearaʻa, e te mau tāmāʻaraʻa rarahi i faʻatupuhia e ana i tōna iho aoraʻi i Atimaono. Hopeʻa ʻore, manihini tāna i Atimaono, i te vāhi parauhia Terre Eugénie. Mai te tāvana rahi e te feiā tiʻaraʻa teitei, e tae roa atu i te mau hui ariʻi atoʻa nō Tahiti nei. E parau paʻi tātou ē, e au i te manu meri, e ʻaore rā, e au i te raʻo, ʻia putu mai te mau taʻata ʻārearea i Atimaono. Te tahi tumu. E ʻere rā te reira anaʻe. Tē vai atoʻa ra paha te tāhoʻo a te mau mana o te pō. Tē ʻatutu ra te tahi parau nā mua atu i te hoturaʻa mai te manuia rahi o Stewart. I te taime a patu ai ʻo Stewart i tōna fare aoraʻi, nō te hāmaniraʻa i te mau ʻeʻaturu, i te uāhu tāpaeraʻa pahi, nō te haʻapaʻariraʻa i te mau purōmu i faʻatoro haerehia nā roto i te tanuraʻa vavai, nō tāna mau paturaʻa atoʻa, e au ra ē ʻua faʻaʻohipa ʻoia i te mau ʻōfaʻi, nō niʻa mai i te marae Mahaʻiātea. E vai mai ra i tātahi i te ʻōtuʻa iho ā nō Mahaʻiātea, i te kilometera 36 e tiʻahapa i Papara. Haʻamanaʻo tātou ē, teie te marae rahi roa aʻe nō Tahiti tei patuhia e te ariʻi vahine Purea rāua ʻo Amo, i te matahiti 1766 ra. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua faʻaea na William Stewart ia Teriʻi Faʻatau vahine, tāvana vahine nō Atimaono, vahine purotu e te fatu fenua rahi teie. Teie te taʻata mātāmua i hōroʻa tārahu i tōna 140 tā fenua ia Stewart, i te matahiti 1864 ra, teie vahine, Teriʻi Faʻatau. I te matahiti 1952, ʻua neneʻihia te tahi puta ʻāʻai moea, i pāpaʻihia e te tahi rahuʻa pāpaʻi puta ra nō Peretita, ʻo tōna iʻoa ʻo Tsjertsevens. Te fenua tanuraʻa vavai nō Atimaono. La grande plantation de Atimaono. Noa atu iho ā ia ē, ʻua faʻaʻīʻī haere ʻo Tsjertsevens i te ʻāʻamu mai tāna noa i manaʻo, mai tāna i tuatāpapa. ʻUa haere roa rā ʻoia e uiui i te mau taʻata paʻari nō Papara, i faʻatiʻatiʻa mai tā rātou i faʻaroʻo nō te tanuraʻa vavai i Atimaono. E te faʻatiʻa ʻo Tsjertsevens i roto i tāna puta ē, ʻa faʻaea ai ʻo William Stewart i te vahine purotu, tāvana, Teriʻi Faʻatau vahine nō Atimaono, ʻua ani te tahi tahuʻa ia Teriʻi Faʻatau vahine, ʻia fārerei ʻōna ia Stewart. Nō te mea e faʻaararaʻa tāna i teie papa. I fārerei te tahuʻa ia Stewart, teie tōna reo. ʻEiaha ʻoe e rave i te mau ʻōfaʻi o te marae Mahaʻiātea, nō te paturaʻa i tā ʻoe mau ʻohipa. E topa mai te paoa e te ʻati i niʻa ia ʻoe. E au ra ē, ʻaita paha William Stewart i haʻapaʻo i teie faʻaararaʻa. E ʻua rave noa iho ā i te mau ʻōfaʻi nō te marae Mahaʻiātea, nō tāna mau paturaʻa. I haʻamata ai te mau ʻati, te mau peʻapeʻa, te huehueraʻa i rotopū i te mau rave ʻohipa, e tae roa i te topa tariraʻa te taiete i te matahiti 1874. I taua matahiti 1871 ra, ʻa toru atu ra matahiti tō Stewart toparaʻa i roto i te fifi, e mai tei ʻitehia i te mau vāhi atoʻa, ʻaita ia e hoa faʻahou tō Stewart, e tae roa i tōna poheraʻa i te 24 nō Tetepa, nō te matahiti 1875. E piti noa nā vahine e haʻapaʻo ra ia Stewart i roto i tōna ʻati, e tōna maʻimaʻi, e tōna veve. Te tahi vahine mitionare, e tāna iho vahine i faʻaipoipo, ʻaita hoʻi i maoro aʻenei, ʻo Taponui Gibson. ʻIa hunahia ʻo William Stewart i Atimaono, ʻaita reʻa e taʻata e faʻaʻati ra i tōna ʻāpoʻo hunaraʻa. Tau matahiti i muri iho, ʻua ʻohi mai ʻo Taponui Gibson i te huʻahuʻa ivi o William Stewart, haʻaputu, e ʻua ʻāfaʻi atu ra i roto i tō rātou iho menema fētiʻi i Pāʻurāni e vai ai. Māuruuru iāna. I te reira iho matahiti 1875, tē hoʻopātēhia atu ra ʻo Atimaono, 500,000 farāne i te taiete nō Farāni. Tei roto i te taiete ʻo Casamayor, Laharrague, Robin, Victor Raoul, e ʻo François Cardella mā, tei riro mai ei tāvana ʻoire nō Papeʻete i te matahiti 1890. Te matahiti 1898, ʻua hoʻohia mai Atimaono e te ʻāfata faʻaʻapu, tupuna nō te Socredo. ʻOia hoʻi te tā tātou i mātau noa, Socredo. ʻUa tātuha te ʻāfata faʻaʻapu ia Atimaono e ʻua hoʻotuhahia i te mau ʻōna e hinaʻaro. I te matahiti 1946, ʻua hoʻo mai te ʻōnaro Jean Bréaud i terā 1500 tā fenua i Atimaono ē, nā Jean Bréaud iho i haʻamata i te patu i te huiraʻa pōpō i te mau matahiti 1970 ra. I te mau matahiti 1980, ʻua hoʻo mai te hau fenua i teie fenua. ʻAita rā te ʻohipa i hope roa atu ra, inaha, ʻua horohia te hau fenua e te fētiʻi ʻamo, huaʻai nā ʻamo, te tāne a Purea, ʻia faʻahoʻi mai i te tuhaʻa tei ʻore i tano i tā rātou hiʻoraʻa, i te tuʻuraʻahia i roto i te hoʻopātēraʻa. Inaha, e mau fenua hui ariʻi te reira, ʻaita roa i hoʻohia ia William Stewart. E ʻohipa rā e te reira nā te ture, tei muri ia te tāfifi o te pōtaro tuaina, tei faʻahorohoro haerehia e te mau fanau ʻāpiʻi fare, auraʻa parau teie. ʻAita e rāveʻa faʻahou tā te taiete Atimaono nō te faʻahoʻi ia rātou i tō rātou mau fenua tupuna. Mea nā reira ia te tahi mau haroraʻi, te tahi mau rorotoʻa, e te tahi hoʻi rā mau taʻata taina, Punti e te Haka, i te faʻaearaʻa mai i Tahiti nei. Te mau taʻata nō taina mai, tei piʻihia a muri iho ē te mau Tinitō. Mai te mea ra hoʻi ē, mea faʻaauhia iho ā te mau taʻata taina ʻia tere mai e rave i te ʻohipa i roto i te tanuraʻa vavai nō Atimaono, rave rahi mau hape tei ravehia e te taiete a William Stewart, nō te faʻaheporaʻa ia i te tahi atu mau nūnaʻa taʻata. Mai te haroraʻi, tei piʻihia e tātou i teie mahana e te mau Kiripati. Inaha, ʻua hau i te faʻaheporaʻa, e tiʻa roa ʻia parau ē, e haruraʻa taʻata ia tei ravehia, nō te ʻāfaʻiraʻa mai i terā mau haroraʻi, e rave i te ʻohipa i Tahiti nei. Faʻatītī roa. E ʻere teie nūnaʻa haroraʻi i te mau māʻohi, mai te mau māʻohi o nā poro e toru nō te ao māʻohi. E mau Mitoronetia teie mau taʻata. E ʻiri paʻopaʻo aʻe tō rātou i tō te taʻata Tahiti. ʻEita paha e ʻore ē, nō te reira tumu atoʻa rātou i faʻaauhia ai i te mau nūnaʻa Meranetia, ʻiri paʻopaʻo. I te matahiti 1868, e 250 haroraʻi tei haruhia, e tei utahia mai i Tahiti, nā niʻa mai i te pahi ra ʻo Moʻaroa. Moʻaroa. E nō te reira manuiaraʻa teie ʻohipa ʻino, ʻua manaʻo te paoti rahi ʻo William Stewart e faʻaue i te tāpena Blackett nō Moʻaroa, ʻia tere faʻahou i terā mau pae i Kiripati mā, nō te ʻohi faʻahouraʻa mai i te mau haroraʻi. E ʻua tere faʻahou te pahi ra ʻo Moʻaroa i te matahiti 1869, e ʻimi i te mau haroraʻi, e i te 4 nō Tiurai, 1869, 157 haroraʻi tei haruhia mai, e tei tuʻuhia atu i roto i te ʻāti. Roto i te ʻāti. 13 nō Tiurai, 17 nō Tiurai, ʻoia hoʻi piti noa hepetoma i muri iho, ʻua tiʻa-roa-hia paha e 300 haroraʻi tei paʻari roa i roto i te ʻāti o te pahi ra ʻo Moʻaroa. Tāmata na paʻi tātou i te feruri ē, E aha rā te huru o te oraraʻa o teie nā taʻata e 300 i roto i te hāti? ʻIte paʻi e ʻore, manaʻo ai te tāpena Blackett e mea tiʻa paha, ʻia hutihuti riʻi teie mau haruraʻa i te mataʻi ʻāpī, ʻia hopuhopu riʻi paʻi te pātete miti, inaha, ʻaita e ʻore, mea ravaʻi ia teie mau haruraʻa tei tāpeʻahia i roto i te hāti, ʻa piti atu ra hepetoma, i teie nei, i te veʻuveʻu, i te reporepo, e te havahava, e te hauʻa ʻino, e te vai atu ra, ʻere ānei? E ʻia paʻuma mai hoʻi teie e 300 haruraʻa i niʻa mai i te hāti, e aha rā paha ia te manaʻo e tupu mai tā rātou hiʻoraʻa? Tē haruru atu ra te toʻi i niʻa i te upoʻo o te hoʻo taoʻa ra o Latin, Poero. Tei pihaʻi noa atu te raʻatira Blackett i te hoʻo taoʻa. ʻAita i roʻohia atu i te pāruru, tē puta ihora i te tipi, nā muri mai i te tua, e te tano toʻi i niʻa i te mata. Poero atoʻa Blackett. ʻUa pāpū maitaʻi i te taime, tē tīaʻi noa ra hoʻi te mau haruraʻa i te taime tano nō te faʻatiʻamāraʻa ia rātou. ʻAita rā tā te mau haruraʻa e pupuhi, maoti rā. E noa atu ē, e iva noa taʻata ʻIhita i Papaʻatoa, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te raʻatira piti ʻo Stinalt, tei ia rātou nei ia te mau mauhaʻa pupuhi e te paura. E ʻere rā i te mea ʻōhie nō te raʻatira piti ʻia paʻuma mai i niʻa, inaha, ʻua horo rātou e tāpuni i roto i te tahi piha i muri i te pahī. E ʻua ʻōpani paʻari roa hia teie piha e te mau haruraʻa, eʻita tā te mau ʻIhitaʻi e nehenehe e haere i rāpae, eʻita atoʻa rā tā te mau haruraʻa e nehenehe e tomo atu i roto i teie piha, e puta atoʻa ia i te ʻōfaʻi pupuhi. Te manaʻo o te mau haruraʻa, e tīaʻi ia. Tē vai ra hoʻi te taime, e fāura mai hoʻi terā mau papaʻa. Nā te poʻihā ānei, nō te poʻihā ānei. I niʻa mai i te hāti, faʻanahonaho te mau haruraʻa ia rātou nō te tīaʻi maitaʻi ra i teie mau papaʻa i fāura mai. Mai te ʻiore e ʻimi ra i tō rātou māʻa. I taua poʻipoʻi ra. E aha te tumu, nō te mea i taua poʻipoʻi ra 16 nō Tiurai, i niʻa mai, tē pāʻino mai ra te pupuhi. Te ʻauvaha parau terā i pupuhihia, pohe roa. Hū roa aʻera te mau haruraʻa. Mai te huru atu ra ia ē, ʻua pāpū ia rātou ē, ʻua oti te parau o teie mau papaʻa hāʻiriʻiri. E tē tīaʻi maitaʻi ra rātou i te taime e tāhoʻo ai rātou i tā rātou tāhoʻoraʻa mā te taehae e te aroha ʻore. I raro mai, i roto i te piha, tē feruri ra te raʻatira piti i tāna rāveʻa nō te haru faʻahou mai i te faʻatereraʻa o te pahī ra o Moʻaroa. Tē niʻa noa mai te mau haruraʻa ia rātou. I raro, e pupuhi tā Popaʻa mā, e te paura tōpita iho ā rā. Tō rātou ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia tomo rātou i roto i te hāti. Terā hāti, i niʻa mai te reira o moea o Haruraʻi mā. ʻIa ʻāpapa rātou i te paura i roto i te hāti, i raro noa iho i te vāhi e tiʻahia mai ra te mau haruraʻa, i niʻa mai. ʻIa ʻAmatu Viti e te rīpene, i tāʻamuhia atu i niʻa i te pae ra o Paura, ʻua faʻatopa ihora te raʻatira piti iāna i raro, nō te pārururaʻa iāna. Pauro, tei raro. Inaha, te haruru, tē pāʻina mai ra. Mea puehu te tahua tei reira te mau haruraʻa i te tiʻaraʻa. ʻIa paʻuma mai te raʻatira piti i niʻa, ʻaita e hāti faʻahou, ʻaita e haruraʻa faʻahou tō niʻa i te tahua. Pauroa, tei roto i te miti. Te feiā pohepohe. Te feiā i pēpē. E te feiā oraora. ʻAita e taʻa faʻahou e nāfea ra. Tē hoʻi mai ra te tahi pae e tāpiri i te pahī, tē ʻau atu ra te tahi pae e ʻimi i te fenua. 250 haruraʻa, tei pohe i te harururaʻa a te tōpita. E piti noa vahine haruraʻa tei tae mai i Tahiti. Tei hea ia terā e 50 ʻaita i pohe i te tōpita? I te taime a haruru ai te paura, mai te huru ra ē, e 8 kilometera o Moʻaroa i tua atu i te motu nō Nikunau. Te pae rahi o rātou, te mau taʻata ʻua paremo. ʻUa ʻamuhia e te maʻo. E au ra ē, ʻaita reʻa paha, 10 taʻata, hora roa tei ora mai. E mea ʻōhie roa ia tātou i feruri ē, hau i te 250 tino, tei peʻe huʻahuʻa roa i roto i te miti. ʻUa pūtoto roa iho ā ia te miti i te mau tino māhaehae. Tei reira iho ā ia te mau maʻo parata. ʻUa haʻuri. ʻAita atu e rāveʻa tā te raʻatira piti, maoti rā, faʻahoʻi te pahī i Tahiti. I te 30 nō tetepa, tē tae mai ra ʻo Moʻaroa i Atimaono. E tei ʻapoʻo rahi i niʻa aʻe i te hāti. I teie rā haereraʻa, i teie nehenehe faʻahou e faʻatāpuni i te ʻohipa i tupu. Parau mau, terā rā. ʻAita reʻa paʻi e haroraʻa nō te tiotio parau ē, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa mau i tupu i taua 17 nō tiurai ra. ʻA pohe ai hau i te 250 haroraʻa. E teie nā vahine haroraʻa e piti i tae mai i Tahiti nei. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou, ʻua rau te mau rāveʻa nō te haʻamāmūraʻa ia rāua e rave nei. Hau roa atu, e au ra ē, te tāvana rahi iho i Tahiti i taua taime ra. Te tāvana rahi Jouslard. ʻAita roa atu ʻōna i faʻatupu noa aʻe i te tahi tītorotororaʻa hōhonu, e ʻitehia te parau mau. ʻAita roa hōʻē noa aʻe taʻata, mai te raʻatira piti, te mau ʻihitai nō Moʻaroa, e tae roa i te paoti rahi nō Atimaono, William Stewart, ʻaita hōʻē noa aʻe o rātou i tuʻuhia atu i mua i te ture. Hōmā, 270 haroraʻa tei pohe i niʻa ia Moʻaroa i taua 17 nō tiurai ra, matahiti 1869. 270 taʻata, e ʻere i te puaʻa, e ʻere i te puaʻa horofenua, e ʻere i te puaʻa niho, e ʻere i te ʻurī. 270 haroraʻa. Tō tātou teie mau tauaro. Tō tātou mau taeaʻe nō te moana Hiva. E paʻi. Tēnā ʻoutou, ʻia rahi te aroha, pārahi anaʻe, ʻia ora na.